Urukundo ni iki? Iki kibazo muraciyumvira kikansiga. Egome gukunda, ndagukunda, sinobaho ntagufise, n'ayandi majambo. Simbona kazoza ntari kumwe nawe, eka mu buzima bwanje ntakubona ntibwogenda. Umutima wanje utereramo uwawe, n'ayandi majambo nk'ayo. Ariko buriya twabajije kenshi igisigubanuro c'urukundo, twabajije icyo bisigura urukundo, twabuze igisobanuro caco ca nyago, cyane cyane rwa rukundo rw'umukobwa n'umuhungu. Ese ni iki? Umukobwa umwe bari kumwe na chéri wiwe, aravuga ati: "Noneho umukunzi wanje ndabibona arankunda, aranyitaho." Maze uno mukobwa aravuga ati: "Reka ndamutega agatego, ndabe ingene aza kuvyitwaramwo." Ibi byose rero yavyibwira mu mutima, aravuga ati: "Reka ndabe ingene aza kuvyitwaramwo, reka ndabe ingene aza kubikora." Aravuga ati: "Umukunzi wanje reka ndamugerageze ndabe." Aramubwira ati: "Mukundwa, rero buriya wa musi duherukana wanteye inda, ngaho rero ngomba tuje kubana, kuko muhira bambariye yuko ntari busubireyo kubera ko wanteye inda." Barambarira bati bafuse uburenganzira bwo kurera umwana wabo, ariko ubu namaze kuba umugore w'abandi kuko wanteye inda, none ndaje nshaka tubane. Uno musore adatebeje ati: "Ekaye, ihe ngaho twari utamena menya iyo ubitwara, jewe ntabwo ndi kumwe nawe. Mbega uvuga ko naguteye inda, ece ndi umuhungu ndi umwe, reka kurya wampaye niko bari guhana abandi." Aravuga amajambo menshi, aravuga yuko atanamukunda, ika aravuga pe. Uno mukobwa ahita atwenga, aratwenga, aragangatara, aravuga ati: "Kumbe ni wewe, uko niko umeze? Y'amajambo yose umbwira ko unkunda, umpendagiza ngo none ngo nindaguha ivyo ndaguha, ngo mama ngo urankunda, ngo tuzojana, ngo mu bibazo vyose ngo tuzoba turi kumwe, kumbe nuko umeze. Akabazo gatoyi kadutandukanya, nariko ndaguhenda, nta ndafise, ahubwo nariko ndaba gusa yuko wowe woba ivyo uvuga ari ukuri, canke se woba ushaka kuba uriko urampendahenda nk'uko ndavyiboneye. Nawe ndabibonye, ntabwo unkunda, ahubwo uba wishagira gusa umunezero kuri jewe." Uyu mukobwa ahita agenda. Uno muhungu aragerageza kumuhamagara, ariko amazi yari yamaze kurenga impinga, yari yamaze kurenga inkombe. Ijambo rirenze umunwa riba rirenze impinga. Uno mukobwa rero ikintu yakoze ikintu ciza cane, kandi nawe uramutse ugikoze wosanga ari ikintu gitangaje cyane, wosanga ari ikintu nawe ibyo wobona byo gutangaza nk'uko uyu mukobwa yatangaye. Abantu benshi baririmba "ndagukunda, ndagukunda", baririmba "I love you, I love you", ariko bafise impamvu babivuga, arico bishakira, ariko bobo atari urukundo rubarimwo. Kuko buriya sinzi ko mumaze kubibona, iri jambo "ndagukunda", kugira ngo umenye ko umuntu aho avuga "ndagukunda" y'ukuri vyakugora, kuko umuntu arabona umukobwa akamwipfuza, akamubwira ko amukunda, arabona umukobwa akabona yaberewe, akavuga yuko amukunda. Arabona umukobwa akumva nyene aramwishimiye, akavuga yuko yamukunze. Ariko narigeze kubakora video ivuga ku kuntu intambwe zakwereka yuko uyu muntu wamukunze. Gusa nuko bimeze uko, bisigura yuko abahungu baba batabibona, ahubwo bobo babikora babibona, agahinda umukobwa kugira ngo amwironkereko ibyishimo. Ariko kandi n'abakobwa barabikora, kandi bakabikora babibona, kugira ngo uno muhungu bamujyeko amahera. Ariko icyo no kugira nuko buriya atakibera ubusa. Nimba ukundanye n'umuntu kugira ngo umujye amafaranga, nawe uzomujya mu mafaranga, ariko nawe ntuzobura icyo utakaza. Nudatakaza akarangamutima kawe, cyangwa se nudatakaza. Umubiri wawe ngo wononekare ku bw'uwo muntu uriko urarondera ko amafaranga, uzutakaza umwanya. Nawe wa muhungu, nutagira ibyo wandura cyangwa se ngo utakaze ibindi bintu nyene by'agaciro karekare ku mubiri wawe, uzotakaza ico nokwita time. Time is the money, umwanya n'amafaranga. Cyane cyane ko we hoho umukobwa azogutwara umwanya, yongera gutwara n'amafaranga, nawe utware ico nokwita copie fake. Bya byishimo by'iminota 5 nibyo uzokwamana ugize, hama ukagira ivyo byishimo by'iminota 5, 6, 7, mugabo ugasanga uyu mukobwa wewe agutwaye ibintu by'agaciro karenze. Niyo mpamvu buriya umugore umwe arahagije ku muntu afise icyo yifuza, afise aho yifuza kugera muri kazoza kiwe, kuko buriya kugira umukobwa mukundana, ego ni vyiza, ariko consommation nizo mbi. Rero iyo ukundanye n'abakobwa babiri, bagutwara umwanya muremure, icyo ni icya mbere, bagutwara amafaranga menshi, icyo ni icya kabiri, kandi ushobora no kwandura icyo ni ukwita indwara zitandukanye z'ubwoko butandukanye. Kandi nawe iyo uri umukobwa uzi agaciro k'umubiri kawe, uzi icyo ni ukwita ko agaciro kawe kari ku mubiri wawe, uba ugomba gukunda n'umuhungu umwe kugira ngo udatakaza agaciro kawe k'umubiri wawe. Nigeze kubabwira, nimba uri umukobwa ugakundana n'abahungu benshi, hari igihe wumvira ngo ni ubwenge burebure cyangwa se ngo ni technique nyinshi. Oyaye, ibyo byose nta birimwo. Ahubwo umukobwa ukundana n'abahungu benshi aba ariko yitakariza agaciro, kuko urakundana n'umuhungu umwe, uyu muhungu mukundanye afise abagenzi, uyu ntiwigeze umukunda we, gusa mukundanye kugira ngo umurye udufaranga. Ibi birateba bikagera ahantu mugahebana. Mumaze guhebana rero, uno muhungu n'abagenzi biwe bazaba bamaze kukubona yuko wewe atabyawe. Muri make, abo bose ubatakaje. Kandi saba gusa, bazobwirana nibumva umuntu ayakurondera, bamubwire ukundane n'uwundi kandi wo mu kandi karere, nawo bigenda uko, ukundane n'uwundi wo mu kandi karere, bigenda uko. Urumva neza yuko rero atakandi bizorangirira, bizorangira ubaye wa mukobwa udafise n'abamurondera. Niho handi uzosanga umukobwa yari yarigeze kuba ari kuri hit, akaronderwa n'abahungu benshi ku munsi, imvura y'abahungu bakama bamurondera, ariko hakagera igihe ukazosanga uno mukobwa nta n'abahungu bakimuresha, ukazosanga uno mukobwa asigaye yigenda ko bakubwiye ko atari n'umusheri afise, ugatanga ko ati: Gute naho vyagenze gute?" Nuko agaciro kiwe yagatakaje, akabona kagiye, akabona aguma agira ngo ni ibintu bisanzwe. Hari ibintu baraye kuri réseaux sociaux muri iyi minsi. Nigeze kubona akavideo, bo karantwengeje kandi karanyigishije. Nabonye aho babona umuntu kanaka nk'umukobwa, akamubaza ati: "Ewe, witwa nde?" Ati: "Je nitwa Alice." Ati: "None Alice, tubwire, twashaka tukubaze akabazo gatoyi, urafise umusheri wawe?" Ati: "Ego, ndamufise." "Umusheri wawe yitwa nde?" Ati: "Yitwa Claude." Ati: "Oh, okay, duhe inamba yiwe tumubaze nawe, twumve yuko aza kuvuga izina ryawe nk'uko wewe uvuze izina ryiwe. Navuga izina ryawe, turibuze kuguha agashimwe aka n'aka n'aka." Umukobwa ko abazi ko uyu muhungu amukunda, inamba agatanga. Umukobwa akamutelefona, bagatelefona uno muhungu, avuga ati: "Rero umuhungu, okay, witwa Claude?" Ati: "Egome." "Okay, twebwe rero turi kumwe n'umusheri wawe, umusheri wawe atubwiye ko witwa Claude, turashaka tukubaze, ese wewe umusheri wawe yitwa nde?" Kaza yumva ati: "Yitwa Christine, kandi wewe witwa Alice." Muri make byarantwengeje cyane kandi byaranyigishije, kuko nimba wowe ukunda umuntu ku buryo aho ugeze hose ushobora kumuvuga, nuko uba wizeye ko nawe agukunda. Kandi aba yakoretse ibimenyetso byose by'uko agukunda. Ariko biratangaje cyane uko ushobora kugera ahandi hantu ukumva avuze irindi zina, ukumva urwo rukundo wowe wamuhaye, akakwereka ko yaruguhaye, ahubwo wewe yariko araguhenze, yaguhaye urwa rumurika, wewe yikundira uwundi, afise uwundi muntu akunda. Ibi vyama vyabaye rero, ugasanga rero uyu mukobwa atakuvuga ngo none ngo ko wambwiye ibi n'ibi n'ibi. Kaye narababwiye, ntukizere umuntu kubera amajambo akubwira, ntukizere umuntu kubera ko wabonye akubwiye ngo ndagukunda, ngo je nukuri ndaraye ndakurota, ngo ndakubona, ngo sindonka amahoro. Oya, calm down, raba ibikorwa. Raba ibikorwa agukorera mu maso, kandi urabe neza yuko uyu muntu agukunda, kandi ntuve no kubyizera ubwo nyene. Simvuze ngo wike ku mukunzi wawe, ariko buriya biragoye kwizera umuntu, biragoye kwizera umuntu. Kandi si ku bakobwa gusa, n'umuhungu uje kumubaza ati: "Uyu umuchéri wawe witwa nde?" Akavuga, ariko umukobwa wamubajije agasanga yibwiye uwundi muhungu. Nuko abo bahungu bose bigo baragukwenda ngo baragukunda, bifitiye abandi bakobwa bakunda. Kandi n'abo bakobwa bigo baraguhenda ko bagukunda, bifitiye abandi bahungu bakunda. Byibuze ashobora gusanga aribwira ngo mwe murateramana, cyangwa ugasanga ashaka nyine utuntu uza uramuha, yikundira udukuru twawe, cyangwa nyine udufaranga twawe, cyangwa nyine ukuntu wikorera ibintu neza, ariko ugasanga nta rukundo rwa original rurimo, afise uwundi muntu akunda. Birashika umuntu akanezererwa kuba ari kumwe nawe, ariko ntibisigura yuko agukunda. Ibi rero ni ibintu vyaba vyabaye hirya no hino. Nk'uko vyumvise vyashikiye uno mukobwa yari yizeye umuntu ku majambo yaba amubwiye, akavuga ati: "Noneho reka ndamugerageze, ndabe eske uyu muntu arankunda, ndabe eske uyu muntu urukundo yama yambwiye ni ugukuri, canke aba ariko agomba kunkinisha." Ati: "Noneho rero ko yambwiye ko mu bintu vyiza tuzogumana, ankunda, ataco tuma dutandukana, ndazi ko ikintu gikunda gutinyisha abantu ari inda. Reka ndamubwire ko mfise inda, ndabigereza kuvyitwara." Inshuti yanje, ndawe nimba uri umukobwa ufise chéri wawe, uzi ko mwamuryamana, akakubwira ati: "Je ndagukunda, uko vyogenda kose reka twiryamanire, nzokuguma inyuma, nzogumana nawe," genda umugeze umubwire ati: "Rero buriya wamusize wirukana, wanteye inda," kandi uriko uramuhenda, urabe ingene azokwitwara. Nomero yawe arayiboroka, akagusiga, akakubu. Muri make uwo munsi ntato kubyiriraho muvanye, urabura niyo yarengeye. Abandi arakubwira ati: "Oh okay, nta kibazo, ndahari, ndahari," ariko ejo agahita yomoka. Nuko bimera. Ni bake, n'abahungu bake baza kubwira ati: "Ndagukunda." Egome turashobora kuvuga ati kubera aba ariko atinya consommation, avuga ati: "Noneho je nzogutunga gute?" Ariko iyo aba ari iki kibituma yovuga ati: "Egome ndavyumva ko inda ari iwanje, mugabo ihangane, nshobora kubana nawe muga ntaja gutererana ko aca kubwira amajambo mabi." Ndazi abakobwa 20 munyumvise ntimubikora, 16 muri mwe abahungu bazoca babaheba. Kandi muzoce muza mutubwire muti: "Noneho Eric, vya bintu twabibonye." Kuko inkundo zivugwa aha hanze, nubona i couple 30 zikundanye, izo zikundanye z'ukuri baza ko ari zingahe? Ni zitatu. 27 usanga ari amabeshobesho gusa, kugira ngo umwe gusa aba yikeneye, ari ikintu aba akeneye ku wundi, ibintu by'umunezero n'ibindi. Ah, bon, reka ikiganiro cy'uno munsi tukigarukire hano. Reka ndibaze ko wagikurikiranye, ugize icyo ukuyemwo kandi ukuyemwo impanuro. Reka nibaze rero ko waba wamaze gukanda subscribe kugira ngo wabe muri kumwe natwe intambwe ku yindi ku biganiro dutanga biciye hano kuri iyi channel yacu. Nimba utarakanda subscribe rero, ushobora kuba uriko urasigara inyuma, ariko nimba warakaze subscribe, turagushimiye cyane ku kuntu ukomeza kubana natwe muri video nyinshi zitandukanye. Ciao ciao.